Sardawq khawqnymr aqkar zaq, yaerdawq nar-awr sardawq ghov ni. Haleluya! Haleluya! Arlawq, Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq ma. Iqnan lanqdawq jawrnan arlawq, Miqyaer-euq nymr-euq lafkhoer jawr nae Miqyaer naeq-aer cawqcawq, Miqyaer-euq tsawrhaq naeq-aer cawqcawq-eu arnan mae arlawq de. Iqnan-aq, Dov-ir sanqbof deuvma 28 deuvzaq 43 deuv-anr nga de, ghawqmyani yagui nga de. Aerlawq, hawrkhawf aqduimaf guiqlanq saflar paw-eu tsawrhaq mirnae, Miqyaer-euq dawq-anr guimawf-awr narhaq mawf-eu tsawrhaq pyeuflar-euq ma. Aqmeq. De, khoerjeq iqnan-aq, pirma-euq maeqtsoeq-eu garkawv-a, เสื้อตำแหน่งปุโรหิต. Teumirnae, aerma, pirma-euq maeqtsoeq aqjeq jeq jav nga, aqjox jox yaguf nga, aqjeq jeq anr nga laer hawma arlawq. De, khoerjeq, aergar maqir-eu minav-aer, Dov-ir sanqbof deuvma 6 deuvzaq 6-anr nae 7-anr keuvni tiqkawv lof gui ma. Tiq nyif smr. Ngar Ya'we Miqyaer ma. Ngar ngaq-euq aqlaf cawqja-awr, huiq-eu yarkhaq dar-eu jeq nae nawmaf-anr kakhof ma. Ngar nawmaf-anr ngaq-euq tsawrhaq bipyeuf lar-awr, ngar nawmaf-euq Miqyaer pyeuf ma. Aqmeq. De, khoerjeq Miqyaer Irsaqleqlav tsawrhaq-anr kakhof-eu taef maqngeur. Miqyaer-euq tsawrhaq bipyeuf lar-awr nae, Miqyaer aqyawfmaf-euq Miqyaer pyeufle ma laer aer-eu lof-aer, Miqyaer aqdui-anr kakhof-awr nae, aqdui aqyawf-euq tsawrhaq pyeuflarni Miqyaer-euq dawq bifnaeq laf-eu uqtaf, Miqyaer aqdui-euq Miqyaer pyeufle-awr nae, nawq ngaq nae aqdui-euq mawrdo heu-aq, saqpar saeqghawv uqduq tanqnymr nymrma pyeuflar-awr nae, yawshawr saflar aqdui naeq-aer jawrluf mae. Aqmeq. Teumirnae aqdui Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer dovlar paq-aer aqcawq-anr guiqlanq pyeuf paq-aer yawdaef daefnya lar-euq ma arlawq. Jaceuq deuvma 92 deuvzaq 13 tiqkawv lof gui ma. Tiq nyif smr. Ya'we Miqyaer-euq nymr-euq lafkhoer kataq-eu deuq-aq, aqdui-euq Miqyaer-euq nymr pov ka maerlar taef-a. ซึ่งปลูกไว้ในพระนิเวศของพระยาเวห์ จะงอกงามในบริเวณพระนิเวศของพระเจ้า Dawqdaq deuvma 16 deuvzaq 20 aqjeq laer-a laer, tsawrganr zmq-awr yaerdawq-anr povtser-eu tsawrhaq yawmuiq jeq ya povmawr taef-a. บุคคลผู้สนใจในพระวจนะจะพบของดี Haleluya! 2 Tivmorseq deuvma 3 deuvzaq 16-anr nae 17-anr keuvni jeq laer-a, yaerbof dawqtawvluf Miqyaer nae binoeq dov-awr boftaq-euq mae. Yaerbof-aq, gardanr heulof-aer tsoeq-eu mae. Maeqnaeq tsovnaeq-eu, yawlaeq toeqmaeq-eu, maeqpar tsovpar-eu hawr-eu, tsaq-awr dawr-eu lafkhoer daefni maeqbym-eu uqtaf, Miqyaer-euq tsawrhaq deuq byanlar kuflar-awr, yawmuiq yawqjeq navluf mrnya larni laeqhmq-eu gharduq mae. Aqmeq. Nar teumirnae, haeqdov-ir-eu sanqbof ghawqmya ghaq-eu gharduq-aq, zawr shaq-eu, garmanr kaq-eu, maqtaf-eu gardur-eu, guiqgeu jawr nar, myavnuiv mimir le-awr nae yufkhav taq-awr nae, sanqbof-anr gui-eu maqngeur, sanqbof nae bi gui-eu ghaq par pyeuf-ir shaw nae, aerkhawf aqduimaf khoerlof maqpyeuf. Aqmeq. Aqjeq mirnae aernar, yaerbof-aq, bofzaq tiqbof-anr nae tiqdawq-anr nae gardanr maqtsoeq-eu jeq maqpyeuf-a arlawq. Miqyaer nae binoeq dov-awr nae boftaq-euq mirnae arlawq. Hae, deuvma 28-anr maqir minav-aer, deuvma 27, dov-ir sanqbof deuvma 27 dzeurlaf jan-anr arlawq, guiqshuir lawrduq saeqghawv povka hawr-eu tsir-euq garkawv aqduimaf tiqkawv lof dzaw maqlawr arlawq. Heugar nae dzawgeuf-eu ardanqbae jeq aqjeq-a, Yeqsur aqdui-euq iqbax gharduq darkawq lafyaq laer kur-eu lawrduq-anr lawrdan-euq gar jan-eu tsaq mae. เราควรเชื่อพระเยซูผู้ได้ตายแทนเราบนแท่นบูชาที่เรียกว่าไม้กางเขน arlawq. Sanqpaq Yeqsur maqdaef le-euq siq khoer-aq, haegar bawqkeuv oeqkhawr oeqbawq-aer ghae-eu teugar, mawrner saefsaef-aer lawr, cifmyaef yawr, yamir khaqkhoeq lawr nga. Aerkhawf, Sanqpaq Yeqsur daefle-awr aqyawf 33 khof khawf ngae, aqyawf-euq mawrdo darkawq lafyaq laer kur gar, aqyawf-euq mawrdo lawrnaeq-euq mae. Khoer-aq, jeqzaq taqpar lawrlawq, jeqzaq nae lawr-euq shiq khoer-aq, aqdui iqbax daeqkaq-eu taq-eu taef nga. Aerkhawf, Sanqpaq Yeqsur siqyoer le mirnae tsiqshawr jir naeqlaf-eu mae. Aqmeq. Maqngeur nar, khoerjeq haegar ir ngae arlawq, javguv javmeuq teu daeqkaq-eu hawr-eu bafdzae-eu aqgeu hmq haw muiqdzaeq lar. Bafdzae nar haw muiqdzaeq-a. Arma teumirnae, khoergar dawqpae jav nar, aerma maqhaw muiq-eu uqtaf, paeftov nae par gui-a lar siq de. Teumirnae Sanqpaq Yeqsur-anr jan-awq. Nawq-eu daefzir lafkhoer iqbax aqgeu jeq anr la laer aernar, arhu-eu, arlawq, jeqzaq saef-aer nae lawr maqngeur. Darkawq lafyaq khoertav nawq-eu iqbax gharduq lawrdan bae de. Aqdui iqbax sharpyaeq nar, aqdui iqbax shartsaev naeqlaf mae. Aqmeq. Ok, dzawgeuf nyiq jeq tiqjeq, guiqlanq yawdzanr za-eu Miqyaer-euq nymr povka tiqnan jawr-eu-aq, nuigar tiqtanr nan navmaqtser poeq-eu mae. วันเดียวในพระนิเวศ บริเวณพระนิเวศของพระเจ้า ก็ดีกว่า 1,000 วันในที่อื่นใด Aqmeq. Teumirnae Miqyaer nymr-anr laqkhaq caer caer jawr dzaw, yajawr nya de. Nawq nuima bi lurlar bi caerlar-awq. Ngaq-euq nuima-or aer sher. Miqyaer-anr jaceuq-awq. Ngaq-euq nuima-or, laqkhaq caerlar-awq. Aqmeq. De, khoerjeq Miqyaer-euq nymr lafkhoer jawr ngae laqkhaq caer-awr nae Miqyaer-anr jaceuq-eu tsaq mae arlawq. Dzawgeuf smr jeq tiqjeq, Miqyaer-euq tsawrhaq yawshaef bya bya-aer daefnya ni, aqmyanluf yawshawr saflar tiqbyan yadaef-eu mae. คนของพระเจ้าต้องเต็มด้วยพระวิญญาณเสมอ เพื่อมีชีวิตที่ส่องสว่าง Arlawq, tsir-euq garkawv aerkeuv ngae tsir nar, Miqyaer-euq dawq-anr khawf aermawf-eu mae. Aerkhawf, yawshawr saflar-anr toeqmaeq mawf-a. Aqdui-euq daefzir lafkhoer tsir shaev-anr nar, aerma Miqyaer-euq dawq gui gar khawf aermawf, yawshawr saflar tiqbyan ni daef gar khawf aermawf-eu mae arlawq. Aerkhawf haeq heu jawr-aq, dov-ir sanqbof deuvma 28 arlawq, pirma-euq maeqtsoeq เสื้อตำแหน่งปุโรหิต arlawq, aqyawf jeq aqyawf yaeqbawq saerluf guf-eu maqngeur-a de. Aqyawf jeq aqyawf dawqtsuif jav. Pirma-euq maeqtsoeq khoer dawqtsuif ghawqmya jeq jav gar nae tiqjeq taef-aer ya aer pyeuf nar, Sanqpaq Yeqsur-anr toeqmaeq mawf-a. Aqmeq. Nar teumirnae aqdui jir pirma pyeuflar-aq de. Teumirnae aqdui jir nan-anr nae pirma pyeuf-eu mirnae Yeqsur dm-anr nae yadaef-a. Nan-anr nae Yeqsur-anr yadm dav. Aqmeq. Ngar khawf aer sher. Kalizaq geuflar-awr pirma pyeuflar-euq mirnae, nan-anr nae pirma-euq maeqtsoeq yadm mae. Yeqsur yadm dav-eu mae. Aqmeq. Nar teu-aq, Jaceuq-eu deuvma 33 deuvzaq 12, Miqyaer aqdui-anr tser-euq lof-aer aqdui khawf aqyawf-anr tser jeq pyeuf mae arlawq. Yeqsur dm dav ngae tiqkawv lof gui ma tiq nyiq smr. Miqyaer nae aqyawf-euq jeqbir lof-aer tserdov-euq tsawrhaq, Yaqve Miqyaer-anr aqyawfmaf-euq Miqyaer bipyeuf-eu tsawrjeuq tsawrca guiqlanq huiq-eu mae. Arlawq teu-aq, Irsaqleqlav tsawrhaq-anr khawf aer-eu mae. Aerkhawf aqdui Aqkaqzaq-anr khawf aermawf mae laer aqdui jan ma. Aqmeq. Miqyaer Aqkaqzaq-anr tser-eu lof-aer Aqkaqzaq khawf Miqyaer-anr tser-eu mirnae guiqlanq huiq-eu tsawrjeuq tsawrca pyeuflar-euq ma. Arlawq, uqshoe aer-eu lof-aer aqdui yadm dav-eu arlawq, Erpersu deuvma 4 deuvzaq 24 aqjeq laer aertaq tiq nyiq smr. Nawmaf aqdir tsaq-awr dawr-eu hawr-eu shawr-eu lafkhoer, Miqyaer-euq arghaer-anr dur-eu baetaq-euq tsawrshuif ghaq dm dav-awq. Arlawq, tsawrshuif ghaq dm dav-awq. Yeqsur hageuf-eu arlawq, tsawrshuif ghaq dm dav-awq laer aertaq. Mirnae khoerjeq dov-ir sanqbof deuvma 28 heu mawrkawr yahaw nar, deuvma 28 deuvzaq 1-anr nae 14-anr keuvni-aq, pirma maeqtsoeq tsaq ya tsov nar, paerkhanq paerdaq laer aer sher. Paerkhanq paerdaq aqjeq-anr aer nga laer irnuiv haw-ir ma de. Nar nyiq pav tiqpav nar deuvma 28 deuvzaq 15-anr nae 30 keuvni-aq, pirma-euq khanqdaq, khanqdaq laer aer sher. Khanqdaq arlawq aqjeq-anr aer nga laer irnuiv haw-ir ma. Nar smq pav tiqpav nar deuvma 28 deuvzaq 31-anr nae 43 keuvni, pirma-euq maeqtsoeq nuideuq laer aer sher. Nar heu-aq, Lormav deuvma 13 deuvzaq 14-anr tiqkawv lof gui ma. Maeqtsoeq dm-eu lof-aer Sanqpaq Yeqsur Kali dm dav-awq. Shiqshaq-eu nuikhanr mrbyan-eu laer tiqjeq-iq laeqhmq taq-awr taqbi jav. Arlawq, de teumirnae pirma-euq maeqtsoeq dm dav-awq aernar, Sanqpaq Yeqsur dm dav gar aermawf-eu mae. Arlawq, teumirnae Lormav deuvma 13 deuvzaq 14 tiqkawv lof tiqpov par gui kar-eu tiq nyiq smr. Maeqtsoeq dm-eu lof-aer Sanqpaq Yeqsur Kali dm dav-awq. Shiqshaq-eu nuikhanr mrbyan-eu laer tiqjeq-iq laeqhmq taq-awr taqbi jav. De teumirnae uqshoe aer maqnga, maeqtsoeq teu dawqtsuif ghawqmya jeq jav gar nae tiqjeq taef-aer aer pyeuf nar aqjeq la laer aernar, Sanqpaq Yeqsur-anr toeqmaeq-eu mae. Arlawq, mirnae haeq dzawgeuf ardanq bae jeq-anr ir ma de. Miqyaer aqyawf-euq gar mrzaq-anr laeqhmq ghaq-awr kur-euq nar, tsirtsaq tsov-awr nae zmq-eu mae. เมื่อพระเจ้าทรงเตรียมและเรียกผู้รับใช้แล้ว ก็ทำการเจิมตั้งเพื่อใช้เขา Arlawq, haeq heu nga dov-ir, sanqbof deuvma 28 lafkhoer pirma maeqtsoeq aqjeq jeq mawrlar la aernar, haeq gar lafov uvsaq haw ma de, ngaq maeqnan aer caw de. Paerkhanq paerja aer sher. Paerkhanq paerja nar, lafkhoer khoersaq-anr nga manr dzaeqdzaeq-eu, arlawq, yawpyur nga. Yawpyur aernar, yawshawr shawr-aer yadaef-a. Sanqpaq Yeqsur-euq yawshawr dmq dav-awq laer aermawf nga. Aqdui-euq yawshawr maqngeur de, Yeqsur-euq yawshawr nga. Nar nyiq kanr tiq kanr nar, paerkhanq paerma aer sher. Maqngeur nar paerkhanq paermanr laer khawf aer sher. Paerkhanq paermanr nar yawpuir nga. Yawpuir nar mqtav mirkhanq laer aermawf nga. Teumirnae Miqyaer-aq mqtav mirkhanq-anr nae oe-eu Miqyaer mae laer aermawf nga. Lar mya laq? Sanqpaq Yeqsur yawshawr mqtav mirkhanq-anr nae oe-eu ghaq laer. Nar smq kanr tiq kanr nar, paerdaq erpoq laer sher. Paerdaq erpoq, arlawq. Nar smq kanr tiq kanr nar, haeq gar hmq de, khanqdaq laer sher. Nar yarkhaq dar-eu khanqdaq laer khawf kur nga. Nar teumirnae, nar joftsiq khawf jav nga, arlawq, jofpaf khawf jav. Nar khoerjeq shuir nae darbanr janr taq-euq khaqlo saer 12 siq haeq heugar khanqdaq-anr aqyawf jeuq aqyawf yawf, arlawq, Lurbeq, Leqbir, Smrmoq, Yurdav laer, arlawq, 12 jeuq boftaq nga. Nar uqdzanq janr-awr nae, nar shuir darghawv, nar shuir darghawv-awr gar Ya'we Miqyaer-euq gharduq yawshawr laer sher. บริสุทธิ์แด่พระยาเวห์ laer boftaq nga, arlawq. Holy to the Lord, arlawq. Ngaq maeqnan tiqpov aer caw de. Ya'we Miqyaer-euq gharduq yawshawr. Nar haeq gar, arlawq, aqjox jox janr nga laer irnov haw-ir ma, arlawq, heu aqyawf jeq aqyawf dawqtsuif jav. Aerkhawf dawqtsuif khoer tiqjeq taef ya aer nar aqjeq laer aermawf aqjeq laer? Yeqsur dmq dav-awq laer de. Teumirnae ngaq maeqnan tiqpov par aer de. Paerkhanq paerja, paerkhanq paermanr, paerkhanq paerma, paerdaq erpoq, khanqdaq, oeqkanr nga, arlawq. Teugar mawrlar-eu taef-aer de. Nar aqdir par aer nar, aernaeq paq maqsiq ha. Lafkhoer paw, arlawq, lafkhoer paw dm-eu lafdi lafcuq laer kur le, arlawq, narhaq muiq paq-aer lawq. De teumirnae lafkhoer khoerkhawf yawshawr shawr-aer ghae jeq nae yajanr, arlawq. Aerkhawf iqnan-aq, arlawq, saqlor deuq dm-eu paerkhanq, arlawq, paerkhanq paerma tiq kanr taef-aer nar gar lafshaf shaf-awr nae gheu ceuq-eu khoer-aq, nyiq pyawq jav nga, arlawq. Tiq hmq-aq kawqpyur siv nar tiq hmq-aq myavbir siv-eu gharduq, arlawq. Dawqtsuif ghawqmya jeq jav mae khoerjeq lawr. Miqyaer-euq dawq-anr dawqpae taq-awr yawshawr saflar ghoe-awr nae mr-awq. Yaerdan deuq-eu dawq-anr dawqpae taq-awr ghaqkhaer deuq-eu mr-euq lof-aer mr-awq laer khawfni, arlawq. Teumirnae de, nar yawpoeq-aq deugar maqngeur-a. Aqdui-euq nuima saflar Yeqsur Kali dmq dav ma laer, arlawq, aermawf-eu jeq pyeuf mae. Maqkuv deuvma 3 deuvzaq 13 nae 14-anr keuvni tiqkawv lof gui kar-eu tiq nyiq smr. Khoernar, Yeqsur gawqjawq-anr davler-awr, aqyawf nuima tsaq-eu tsawrhaq-anr kur ngae, aqyawfmaf aqyawf jawr-eu gar lar-euq mae. Yeqsur aqyawf naeq-aer bijawr-awr, dawqmaeq bimaeq ir-eu gharduq, aqyawfmaf-euq lafkhoer nae 12 ghaq-anr tserdov-euq mae. De, Sanqpaq Yeqsur aerma, Yeqsur-euq maeqshi-aq, khoer Yeqsur daefle maeqhu-aq pirma deuq mr-eu aerkhawfni-eu Sanqpaq Yeqsur-euq zir-aq ghaqkhaer deuq tser-awr nae, nar ghaqkhaer zir jir nar Kalizaq deuq-anr aqdui-anr zmq tsaf lef mae de. Yorhaq deuvma 15 deuvzaq 16-anr tiqkawv lof gui ma tiq nyiq smr. Nawmaf nae ngaq-anr tsergeuf-eu maqngeur-a. Nawmaf ir-awr arsiq siqle-eu uqtaf, arsiq khoer zif-awr gmq ni, ngaq nae nawmaf-anr tserdov-awr tsaqtsov-euq ma. Khoermirnae, nawmaf ngaq-euq tsawrmyanr ghoe-awr Aqda-anr kharshar-eu jeq aqyawf nawmaf-anr bifnaeq laf taef-a. De teumirnae, pirma-aq yawqha geufmawf-awr geuf maqngeur-a de, Miqyaer nae tser-aq. Nar teumirnae aqdui jir uqshoe irnov yagui mawr mae. Aqdui jir saflar paw-eu pirma pyeuflar le de. Pirma pyeuf nar, aerma Miqyaer-anr guiqlanq sharnya lar-eu tsawrhaq, Miqyaer jawrgar le nya-eu tsawrhaq, arlawq. Lormav deuvma 8 deuvzaq 31 lof gui ma. Yawbae ngae nae aqyawf nae tserdov taq-euq tsawrhaq-anr aqyawf kur-euq mae. Aqyawf nae kur-euq deuq-anr mrshawr-euq tsawrhaq bipyeuf lar-euq mae. Aqyawf nae mrshawr-euq deuq-anr aqyawf-euq yawshaef khanqsaer biza-euq mae. Aqmeq. Daeq khoerjeq pirma deuq gar mr ngae, aqcawq Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer bimawr nyani bidm-eu jeq pyeuf-eu mae, arlawq. Teumirnae Miqyaer tiqghaq paq-anr zmq le, tiqghaq paq-anr khaer le laer nar, Miqyaer daefzir laeqhmq-awr nae kur-awr nae zmq nga laer, dzawgeuf ardanq bae jeq tiqkawv lof tiqpov par-aer ma tiq nyiq smr. Miqyaer aqyawf-euq gar mrzaq-anr laeqhmq ghaq-awr kur-euq nar, tsirtsaq tsov-awr nae zmq-eu mae. เมื่อพระเจ้าเตรียมและเรียกผู้รับใช้แล้ว ก็ทำการเจิมตั้งเพื่อใช้เขา De khoerjeq aqdui nae yapuq yamawr-eu muiqmuiq doerdoer khoer, Miqyaer aqdui-euq daefzir laeqhmq-eu jeq pyeuf-a de. Maqmuiq-eu jeq lafkhoer daef yaf-euq law hawrkhawf, binoeq pov binoeq par-awr, maqmuiq-eu jeq lafkhoer daefluf-eu tsawrhaq-anr bi cawba-ir-eu laer, guiqlanq bipyeuf-ir laer. Aqmeq. De teumirnae, nawr aqjeq yapuq yamawr-eu khoer tiqjeq maqngeur khoer-aq, Miqyaer nawq-anr laeqhmq taq-eu jeq pyeuf-a. Arlawq, ngar yaerbof dzawzaq-anr heu 30 jeq pyeuf-aer le. Nawq-euq jawrduq jawrzar 10 gar, nawq-anr pyeuflar-eu garkawv 10 kawv, nawq-anr guiqlanq pyeuf, nawq-anr muiqnaeq laf-eu maqngeur nar, guiqlanq maqpyeuf-eu maqngeur nar, nawq-anr coeqlar paq-aer janr-eu tsawrhaq 10 ghaq, aqsur sur ghaq la? Jawrduq 10 gar, garkawv 10 kawv, tsawrhaq 10 ghaq. Nawr pov tser hawler sher, nawq-euq daefzir pyeuflar-eu muiqmuiq doerdoer teu de. Maqyaef maqyaef-aer maqngeur-a. Miqyaer nawq-anr laeqhmq-eu laer-a, yawmuiq jeq hawdov-awq. Miqyaer nawq-anr aqjeq maeqnaeq mawf-eu nga laer khoergar nae de. Aqmeq. Nar teumirnae iqnan nawr Miqyaer-euq zaq pyeufle-euq mirnae khoerzmq-awr nae, khoer-euq baqdanae nawq-eu daefzir-anr shaef-awr, nawq-eu daefzir laeqhmq-awr, nawq-eu daefzir-anr dzeuv-awr nae, aqcawq-anr guiqlanq bipyeuf ni, aqcawq-anr bi cawba ni gharduq mae, arlawq. Teumirnae Miqyaer aqyawf-euq gar mrzaq-anr laeqhmq ghaq-euq nar, kur-awr nae, tsirtsaq tsov-awr nae zmq-eu mae, arlawq. Haeqnymr-anr, Dov-ir sanqbof deuvma 28 pirma-euq dm ghaq dm lmr deuq garkawv tiqkawv lof gui ma, arlawq. Deuvzaq tif, Yaqve Miqyaer aer-eu, Irsaqleqlav tsawrhaq-euq lafkhoer nae nawq-euq ardov Aqloq hawr-eu aqyawf-euq zaqyo deuq, Naqdar, Aqbirhuq, Erlaqzaq hawr-eu Irdaqmar kurdov-awr, pirma geuf-awr ngaq-euq gar bimr-awq. Khoerjeq heu-aq, Miqyaer nae Morseq-anr aernaeq-euq dawq-a de. Morseq-anr, arlawq, nawq ardov Aqloq hawr-eu aqyawf-euq zaqyo hae oeq ghaq-anr, arlawq, nar nymq-mr nae aernaeq nya de. Naqdar hawr-eu Aqbirhuq-aq, yaerbof lafkhoer gui ngae yamawr-a. Maqshawr-eu miqdzaq lawr nae aqyawfnyaf mqtav miqdzaq oe-awr nae yabi puiv saef-a. Teumirnae haeqgar nae siqlar, Miqyaer gar mr-eu, Miqyaer garma can-aq, ไม่ใช่เล่นๆ aqmuiq muiq-eu jeq maqngeur. Yaeqbawq saerlu-aer yawzeu maqbaw ni-euq aqjox khawf geuf nya, aqjeq khawf janr nya khoerlof maqngeur-a de. Haeq teugar ngar heugar arbof yawf taq nga. Naqdar hawr-eu Aqbirhuq aqyawfnyaf maqshawr-eu miqdzaq lawr-euq mirnae, aqyawfnyaf mqtav-euq miqdzaq nae bipuiv saef-a. Ngar aer sher. Maqshawr-eu miqdzaq maqlawr naeq. Yawshawr miqdzaq lawrnaeq ma. Ngaq-euq nuima saflar-anr nae yawshawr miqdzaq lawrnaeq ma. Deuvzaq nyiq-anr nae gui-aer ma de. Nawq-euq ardov Aqloq-eu gharduq hawmuiq-awr khanqsaer jav-eu dm ghaq dm lmr yawshawr gufnaeq-awq. Nar teumirnae khoer pirma-euq maeqtsoeq khoer-aq, haeq heu nyiq jeq ya anrlar nga. เป็นเกียรติและมีสง่างาม arlawq, hawmuiq-awr khanqsaer jav-eu, arlawq, Miqyaer-euq yawmuiq bimawr larni, Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer bidov larni-euq maeqtsoeq gufnaeq-awq laer. Teumirnae khoerjeq aqdui guiqlanq huiqma de gar lar-awr nae maeqtsoeq yawmuiq par dm muiq taq-awr nae lar-awq. Smr nae par gui-aer ma. Aqloq pirma geuf-awr ngaq-euq gar bimr-eu laer shawrtsaq tsov-eu gharduq, Aqloq-euq dm ghaq dm lmr guf-awq laer ngaq nae lafsawq bif-awr zaqsiq tsawrganr-euq saflar tiqbyan ni bifnaeq taq-euq tsawrhaq dawqtawvluf-anr aernaeq-awq. Aqyawfmaf dm ghaq dm lmr heudeuq yaguf-eu mae. Khanqdaq, Paerdaq erpoq, paerkhanq paermanr, arbyaf byaf-eu paerkhanq paerja, uqdzanq hawr-eu joftsiq, aqyawfmaf nawq-euq ardov aqloq hawr-eu aqyawf-euq zaqyo deuq pirma geuf-awr ngaq-euq gar mrngae dm-eu pirma-euq dm ghaq dm lmr yawshawr yaguf naeq-eu mae. Teumirnae, haeq heu gui jir ngae-aq, maeqtsoeq guf nya lar jeq mya lawq. Aqjeq jeq nga laer, haeq gar aqjeq jeq yaguf nga laer, haeq gar ardeuv deuvzaq oeq gar yawshir shir boftaq gar aqjeq jeq nga laer, khanqdaq, paerdaq erpoq, paerkhanq paermanr, paerkhanq paerja, uqdzanq, joftsiq, arlawq. Teumirnae siqnya lar ngaq nymr pov aqjeq-anr aqjeq kur la laer khawf, arlawq. Ok, maeqhu par par gui ngae ma de, paerkhanq paerdaq-euq garkawv nymr pov-aq paerkhanq paerdaq, paerja hmq-anr nar paerkhanq paerdaq laer jav nga, arlawq, paerkhanq paerdaq jov-aer nga laer deuvzaq ngaq-anr nae gui ngae ma. Aqyawfmaf shuir saqkanr, saqkanr yawpuir, nerpuir saqkanr, nertseuv ni ghae-eu saqkanr hawr-eu zawr muiq-eu sheqsav saqpar ya zmq-eu mae. Haeq teugar zmq gar aqjeq laer aermawf-a laer, doeq teu aqyawf jeq aqyawf dawqtsuif jav de. Shuir aernar poeqdui dui-eu jeq laer aermawf nga, arlawq. Yawpuir nar mq-anr nae oe-eu mqtav mirkhanq-anr taf-eu jeq laer aermawf nga. Nerpuir nar siqmur-anr nar sanqpaq-anr taf-eu jeq. Teumirnae yawpuir nar mq, Miqyaer laer aermawf nga, sanqpaq Miqyaer laer aermawf nga, arlawq. Nertseuv ni ghae-eu jeq aernar, shiq-anr toeqmaeq-a kakhof-eu ghaq-anr, Sanqpaq Yeqsur-aq, aqyawf-euq shiq yadov le-awr nae lawrnaeq-eu mqtav mirkhanq-anr nae oe-euq Sanqpaq mae. Sanqpaq Yeqsur-aq laer teumirnae, Sanqpaq Yeqsur dm dav ngae aer ngae tiqjawr, ngaq-euq Yeqsur-aq ngaq-anr kakhof-eu ghaq mae, ngaq-euq Miqyaer mae, ngaq-euq Sanqpaq mae laer haeq heulof jan ngae tiqjawr, haeq teu mae, pirma-euq maeqtsoeq dm dav-eu. Aqmeq. De teumirnae aqmyanluf Sanqpaq Yeqsur-anr taqhuiq taqmanr ngae tiqjawr, arlawq. Ok, kov, shuir saqkanr, saqkanr yawpuir, nerpuir saqkanr, nertseuv ni ghae-eu saqkanr hawr-eu, muiq-eu sheqshav nae yoe-euq saqkanr heudeuq zmq-awr, paerdaq erpoq yawmuiq muiq-aer bizaf-awq, arlawq. Paerkhanq paerdaq, paerdaq erpoq laer kur nga, irnov aqjox nga laer haw-ir ma, arlawq. Shif, paerkhanq paerdaq-eu uqdu, maeqshi hawr-eu narkhan, gheu tawf-eu gharduq, bafpu-anr arcav nyiq cav yabi tsof-eu mae. Arlawq, teugar haeq gar gheu tsaf-eu gharduq de, paerkhanq paerdaq-eu nyiq pawluf gheu tsaf-eu gharduq, aqjeq mirnae nar laer cawq-awr cawq-anr ghae nga, arlawq. Khoerjeq laqkhaq luf-aer lawr, khoerjeq yanr tsawrhaq-euq paerkhanq maeqtsoeq lof dur nga. Deuvzaq yaef, shuir saqkanr, saqkanr yawpuir, nerpuir saqkanr, nertseuv ni ghae-eu saqkanr hawr-eu, zawr muiq-eu sheqsav saqpar nae yawmuiq-aer zaftaq-euq saqpar yur-awr, paerdaq erpoq-anr jofpaf guf tsov-awq. Khoernar, navcawf ni ghae-eu khaqlo saer nyiq siq yur-awr, Irsaqleqlav-euq zaqyo deuq-euq tsawrmyanr toeqbuf-awq. Haeq gar, arlawq, khaqlo, arlawq, heupaw tiqsiq, heupaw tiqsiq laer, nar heupaw Irsaqleqlav-euq zaqyo 12 ghaq jawrgar heupaw kof myanr, heupaw kof myanr laer bof myanq taq nga. Aermawf-aq, aqdui jir pirma geuf-eu teu, aqdui paeqzaq-eu, aqdui tsawrhaq-eu, aqdui aqkaqzaq-eu, haeq gar bafpu-anr baf-awr nae pi-awr nae daq-awr nae yacan-a, yashar noeqkeuv-a laer, เราต้องมีภาระใจสำหรับคนของเรา laer aermawf-a, arlawq de. Haeq gar hawsher, pirma-euq maeqtsoeq de uqshoe aer-eu lof-aer, haeq heu nar beu aqjeq nga, paerkhanq paerja, nar heu kanr nar haeq paerkhanq paerma maqngeur nar paerkhanq paermanr, heu kanr nga, arlawq. Nar haeq kanr nga uqshoe aermawf-aq, paerdaq erpoq aer sher. Paerdaq erpoq nar, khoerjeq arlu maeqlar yaw-euq lof-aer, yawmuiq paq-aer guf muiq-awr nae arma saqkanr yawner, yawpuir nerpuir nae janr-euq, saqkanr nae guf-eu arlawq zawr hawmuiq paq-aer nar teumirnae aqyawf jeq aqyawf-aer teughaq pirma-euq maeqtsoeq deuq de. Teumirnae tiq kanr nyiq kanr smq kanr tiq kanr aermawf-a de. Paerdaq erpoq laer par aer sher. Teu kanr, ok, par gui ghae ma. Deuvzaq tser-anr nae, aqyawfmaf-euq tsawrmyanr daefle-euq maeqhuq maeqnanq tsaqni, khaqlo tiqsiq-eu khoertav tsawrmyanr kof myanr toeqbof-awr, nyiq siq tiqsiq-eu khoertav khawf Dzerlar-euq kof myanr toeqbof-awq. Haeqgar arciv par ghofler ma. Haeq heugar nga, haeq lawr. Paerkhanq, paerdaq-eu erpoq haeqgar khaqlo, haeqgar janr taq nar teumirnae heugar kof myanr, heugar kof myanr laer bof myanq taq nga arlawq. Ok, deuvzaq 11-anr, arbof toeqbof nya-eu tsawrhaq deuq nae tsaqtsov bof-eu taq-euq jmq lof-aer, khaqlo khoer nyiq siq-eu khoertav Irsaqleqlav-euq zaqyo deuq-euq tsawrmyanr bi toeqbof taq-awr, muiq-eu shuir nae darbanr dawvjawq khoernar, Irsaqleqlav-euq zaqyo deuq-anr noeqkeuv-eu khaqlo pyeufni, khaqlo saer khoer nyiq siq yur-awr, paerdaq erpoq-eu bafpu-anr dawvtsov-awq. Noeqkeuv duq pyeufni, Ya'we Miqyaer-euq maeqshi Aqloq aqyawf-euq bafpu khoertav aqyawfmaf-euq tsawrmyanr deuq khoerlof-aer yapi taef-a. Nawr muiq-eu shuir darbanr nyiq hmq yajanr-eu mae. Khoernar, nawr arcav cav yeuf-anr dur-eu shawr-eu shuir shuircav nyiq cav janr-awq. Khoernar, muiq-eu shuir darbanr khoer-anr dawvtsov-awq. Aermawf-aq, heu darbanr ต้องทำกรอบ khaqlo saer khoer darbanr janr-awr nae, nar guftsof-awr nae haeqgar, paerdaq erpoq-anr heugar guftsof nga. Nar bafpu-anr gar yurdav nar aqjeq laer aermawf-a laer, khavbaev lof-aer daq gar de. Teumirnae khavbaev lof-aer yadaq, nawq-eu nuima lafkhoer shardawv-eu laer aer ngae haeqgar, bafpu-anr yurtaq nar, khavbaev tiqjeq lof-aer nawq-eu aqyuif aqnyir gharduq, nawq-eu aqma aqda gharduq, nawq-eu cawq, nawr siqnya-eu aqyuif aqnyir Miqyaer maqsiq nya nar, haeqgar pi-awr nae Miqyaer jawrgar yapi naeqler nga, yabaf naeqler nga laer aermawf-a de. Gar dawqtsuif teu de. Teumirnae yawkawr kawr parya aernar, paerkhanq paerja aer sher. Paerkhanq paermanr, paerdaq erpoq, khanqdaq, uqdzan, shuir darghawv. Ok, arlawr lawr, arsiq lar taef-a. Arlawr teumirnae, Dov-ir sanqbof deuvma 28 deuvzaq 2-anr nae 3-anr hawr-eu deuvzaq 6 tiqkawv lof guima tiq nyiq smr. Nawq-euq ardov Aqloq-eu gharduq hawmuiq-awr khanqsaer jav-eu dm ghaq dm lmr yawshawr gufnaeq-awq. Aqloq pirma geuf-awr ngaq-euq gar bimr-eu laer shawrtsaq tsov-eu gharduq, Aqloq-euq dm ghaq dm lmr guf-awq laer ngaq nae lafsawq bif-awr, zaqsiq tsawrganr-euq saflar tiqbyan ni bifnaeq taq-euq tsawrhaq dawqtawvluf-anr aernaeq-awq. Shuir saqkanr, saqkanr yawpuir, nerpuir saqkanr, nertseuvni ghae-eu saqkanr hawr-eu muiq-eu shiqshav nae yoe-awq. Saqkanr heudeuq zmq-awr, paerdaq erpoq yawmuiq-aer bizaq-awq. Arlawq teumirnae, aqdui-euq daefzir lafkhoer Yeqsur yadm dzaw-a de. Sanqpaq Yeqsur yadm dzaw-a. Uqshoe aer-eu lof-aer teu-aq, Sanqpaq Yeqsur aermawf mae laer khawf aer ma arlawq. Ok, Maqtaeq deuvma 10 deuvzaq 1 aqjeq laer aer nga. Khoernar, Yeqsur aqyawf-euq zaqlanr 12 ghaq-anr kurlaf-awr, naef yawjawf deuq-anr taedov nyani, nar-awr gawr-eu kharngeur-eu jeq hawr-eu nargawr yawqjeq navluf lavtaq nyani, aqyawfmaf-anr aryaq bif-eu mae. Teumirnae, aryaq nyaef dm naeq nga, baoq aryaq nyaef dm naeq nga. ปกคลุม arlawq, คลุมด้วยสิทธิอำนาจ Teumirnae, haeq heu mae, Sanqpaq Yeqsur aqdui Miqyaer-eu zaq pyeuflar ngae, naef-anr ghaqler-eu, arlawq, shiqshaq jir-anr ghaqler-eu, mirtsaq-anr ghaqler-eu, baoq aryaq bifnaeq laf ghaq mae. Aqmeq. Nar nargawr-anr ghaqler-eu, ghawqshaq ghae jeq-anr ghaqler-eu, nuinyir nyir-eu jeq-anr ghaqler-eu, nuima paer-eu jeq-anr ghaqler-eu, arlawq, สิทธิอำนาจ Miqyaer nae bifnaeq laf ghaq mae. Arlawq, 1 Beqtuvluv deuvma 2 deuvzaq 9 aqjeq laer-a. Nawmaf-aq, Miqyaer nae tserdov taq-euq heuzir-euq tsawrhaq pyeuf-awr, sanqpaq hawr-eu pirma pyeuf-eu mae. Haleluya! Teumirnae, de, tiqghaq nav ngaq-anr narhaq lar. Nawr pirma ma laq? Ngar pirma ma. Aqmeq. Ngar saqlaq khawf ngeur, aqda khawf ngeur, aerkhawf pirma khawf ngeur ma. Aqmeq. Ngar, aersheq, Miqyaer-euq zaq pyeuflar-awr, pirma pyeuflar-eu ma. Aqmeq. Teumirnae aqdui pirma-euq maeqtsoeq yadm ma de. Nar maeqtsoeq aer-eu khoer-aq, haeqgar arhu arnan dm-euq khoerlof-aer maqngeur law hawrkhawf, nan-anr nae aqjeq yadm ma. Sanqpaq Yeqsur yadm ma. Haeq Miqyaer-euq dawq heu mae. Arlawq, aqdui nan-anr nae yagui-awr nae Miqyaer-euq baoq yabi joeqshmr-eu pirma laer aer ngae tiqjawr, pirma-aq Miqyaer nae tser-euq tsawrhaq nga. Teumirnae aqdui Kalizaq geuflar-eu heu maqyaef maqyaef-aer maqngeur-a de. Nar tiqghaq navnav noeq-aq, ngaq nae tser-eu le, ngaq nae geuflar-eu le laer noeq-aq maqngeur-a. Aqdir aernar, nawr Miqyaer-anr maqtser minav-aer Miqyaer nae nawq-anr tser-aq. De, ngar Miqyaer-anr maqtser minav-aer sher. Miqyaer ngaq-anr tser-euq mae. Aqmeq. De, teumirnae khoerjeq maqtser-euq tsawrhaq, de, aqyawfmaf-euq nuima-anr maqlov ler-a, nuima-anr maqanr ler-a. Arlawq, pirma-aq maeqtsoeq dm tsaq-eu mae. Maeqtsoeq dm tsaq-eu aernar, aqduimaf jir pirma maeqtsoeq tov dm lar gar aer-a laq? Maeqtsoeq dm tsaq-eu aernar, yadm tsaq nga khoerjeq aqcawq sanqtif tif paq-aer maqngeur. Aerkhawf, huiqdzaeq dzaeq-eu jeq-aq, nan-anr nae Sanqpaq Yeqsur yadm dav. Aqmeq. Nan-anr nae tsawrhaq yawshuif ghaq yadm dav. Yawshawr saflar-euq arsiq khoerdeuq yadm dav. Arlawq, teumirnae pirma laer aernar, Miqyaer nae tser-awr nae maeqtsoeq dm tsaq-eu aqcawq hawmuiq paq-aer sanqtif tif paq-aer maqngeur. Smr jeq tiqjeq jeq nga. Tsawrhaq-euq danzar nga. De, yaerdan-aq Miqyaer gharduq ngaeqdan-eu tsawrhaq deuq-aq, Miqyaer-euq danzar dan-awr nae tsawrhaq-anr ngaeqnaeq-ir-a. Aerkhawf pirma-aq, tsawrhaq-euq danzar dan-awr nae Miqyaer jawrgar guiqlanq sharler-eu, Miqyaer-anr jaceuq ler-eu, arlawq, Miqyaer maqsiq nya-eu tsawrhaq deuq Miqyaer jawrgar sheuq-awr nae lar, Miqyaer siqnya-eu tsawrhaq deuq Miqyaer-euq nuirmanq maeqshi sheuq-awr nae le-eu. Teumirnae, haeqgar jawr-eu guiqlanq maqshar nya-eu tsawrhaq jawr ma laf laf baqdir sher. Yawqghaq navluf shar nya nga. Aqmeq. Tov nar nawr pirma pyeuf mae. Aqmeq. Ngar pirma pyeuf ma aer sher. Ngar guiqlanq shar nya ma. Ngaq-euq paeqzaq gharduq guiqlanq shar caw ma. Ngaq-euq cawq gharduq guiqlanq shar caw ma. Haeq teu mae. Nawr pirma pyeuf-eu aerma, nawq-euq cawq-eu nawq-euq aqyuif aqnyir gharduq danzar geuf-awr nae Miqyaer jawrgar le nar, pirma laer aernar, yaeqbawq aer maqghae-a. Uqshoe aer maqlawr. Aqloq-eu zaqyo nyiq ghaq maqshawr miqdzaq lawrnaeq ler-a laer. De, Miqyaer-anr uqduq tanq-eu, Miqyaer-anr jaceuq-eu, aerma, guiqlanq shar-eu, jaceuq-eu sheuqghae-eu yaeqbawq saerlu-aer pyarlar kuqluf-aer maqya janr de. Nuima nuinanq nuiyu anr-awr Miqyaer-anr yawzeu baw-eu lafkhoer mr-eu jeq yabi pyeuf-a. Yaeqbawq saerlu-anr mr-eu jeq maqngeur-a de. De, khoerjeq teumirnae, khoerjeq maeqtsoeq haeq gar paerkhanq paerja-anr maqngeur, paerkhanq paermanr haeq gar, maeqdzaq-anr gar, jacur hawr-eu arka ur arsiq, jacur hawr-eu arka ur arsiq tiqjawq. Jacur aernar laqkhaq caer-eu jeq laer khawf aermawf, arka ur nar bawle zale-eu laer khawf aermawf. Nar aerkhawf ni-eu pirma yawhuiq ghaq shawr duidui-eu lawr-anr urler ngae, aqyawf daefluf nar shoeloe shawv lawr-aer-euq jacur khoer manr-eu beu arlawq daefluf nya siq laer. Nar aerkhawf maqshawr nae-eu aerma Miqyaer nae yarkhaq dar-awr nae shir nar, jacur khoer maqpar manr-a. Teumirnae, arhu arnan nar haeq gar, arlawq, arcav paftawf-awr nae shir nar, yawqghaq yawqma urler khmq beu maqya urler beu. Teumirnae gheudov lef-eu de. Teumirnae, uqshoe aer maqlawr, aqloq-eu zaqyo nyiq ghaq lafkhoer aerma maqshawr miqdzaq lawr nae yashir-a laer. Teumirnae haeq gar gheudov lef nga. Teumirnae yaeqbawq saerlu-aer janr-eu jeq maqngeur-a de. Nuima huiq janr ghae aerma teumirnae uqduq tanqnymr lar-awr nae guiqlanq shar-eu aqmuiq muiq-eu maqngeur. Arlawq, aqdui laqkhaq caer nya mae Miqyaer-euq lafkhoer. Aqmeq. Aqjeq mirnae aernar, aqyawf-euq maeqshi-aq laqkhaq caer-eu jeq byan-awr nae aqyawf armar laf-anr lurghaq caer ghaq jeq byan mae laer aertaq, laqkhaq caer nya mae. Aerkhawf aqmuiq muiq-eu maqngeur, yaeqbawq saerlu-aer maqya ghae-a. Arlawq, nar saqsaq-eu jeq nar, Miqyaer nuima tsaq-eu jeq siqnya lar nga. Irnov gui-ir ma haeq gar khanqdaq aer sher. Khanqdaq heugar khaqlo nyiq siq anr nga. Arlawq, Urlim aer sher, Turmim aer sher. Khaqlo nyiq siq khoer, Urlim aernar yawshaef laer aermawf nga. Turlim aernar byan-eu laer aermawf nga. Gar khaqlo khoer nyiq siq aqjox jov ghae-a. Tiqghaq navnav aer-a, yawpyur hawr yawnav nga aer nga. Nar, Miqyaer nuima tsaq-eu laf maqtsaq-eu laf aernar, khoer beuqdov laf ngae, yawpyur nar Miqyaer nuima tsaq-eu, yawnav nar Miqyaer nuima maqtsaq-eu ir-awq laf laer narhaq gar, yawpyur beuqdov laf nar ir-awq laer aermawf, yawnav beuqdov laf nar taq ir laer aermawf nga laer. Teumirnae yarkhaq dar-eu khanqdaq laer khawf kur nga. Khoerjeq lawr, Miqyaer nae dartsaev naeq-eu jeq pyeuf-eu mirnae arlawq. Erpersu deuvma 4 deuvzaq 22-anr nae 24-anr tiqkawv lof guima tiq nyiq smr. Nawmaf dzeurlaf ngae mr-euq yawqha-euq mrjeq sharkawv yawoer khoer laejae yaf-awq. Tsawroer khoerghaq-aq, jaqmyawf maershuir anr-eu nuikhanr nuilov-euq baqdanae cawv-ir duidui luf-eu mae. Khoermirnae, nawmaf-euq nuima saflar yawshuif bi lavshuif-awq. Nawmaf aqdir tsaq-awr dawr-eu hawr-eu shawr-eu lafkhoer, Miqyaer-euq arghaer-anr durni baetaq-euq tsawrshuif ghaq dmq dav-awq. Aqmeq. Tsawrshuif ghaq nar, Sanqpaq Yeqsur-euq shaevdzeuf anr-eu arlawq. Mirnae, dzawgeuf ardanq bae jeq tiqkawv lof-aer ma. Khoerjeq pirma-euq maeqtsoeq nae dzawgeuf ardanq bae jeq aqjeq laer tiq nyiq smr. Miqyaer aqyawf-euq gar mrzaq-anr laeqhmq ghaq-awr kur-euq nar, tsirtsaq tsov-awr nae zmq-eu mae. เมื่อพระเจ้าเตรียมและเรียกผู้รับใช้แล้ว ก็ทำการเจิมตั้งเพื่อใช้เขา Aqmeq. De teumirnae aqdui daefzir khar keuv khar teuler jeq-aq, Miqyaer nae aqdui-anr laeqhmq-eu jeq pyeuf mae de. Miqyaer nawq-anr ngaq-anr kurluf mae. Miqyaer aqdui-anr zmq mawf mae arlawq. Nymrpov-aq pirma-euq maeqtsoeq-anr nae dzawgeuf nyiq jeq tiqjeq-anr ir ma. Aqjeq nga laer nar, Kalizaq aqmyanluf Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer dovlar paq-aer daefnya ni, Yeqsur dm-awr yadaef-eu mae. คริสเตียนต้องสวมทับพระเยซูเสมอ เพื่อมีชีวิตที่ถวายเกียรติแด่พระเจ้า arlawq. De, Lormav deuvma 13 deuvzaq 14 tiqkawv lof-aer tiqpov par gui ma. Tiq nyiq smr. Maeqtsoeq dm-eu lof-aer Sanqpaq Yeqsur Kali dm dav-awq. Shiqshaq-eu nuikhanr mrbyan-eu laer tiqjeq-iq laeqhmq taq-awr taqbi jav. Erpersu deuvma 6 deuvzaq 11 aer-eu, nawmaf Miqyaer nae bifnaeq laf-eu guirdeuv keuka dawqtawvluf-anr dm-awr, naef sanqpaq-euq maershuir bawqtov-anr lavtsoeq nyani yawfzif taq-awq. Haleluya! Erpersu sanqbof deuvma 6 guirdeuv keuka laer aer ngae tiqjawr, aqyawf jeq aqyawf Sanqpaq Yeqsur toeqmaeq mae khoerkhawf, arlawq, yawtsaq yawdawr jov paf khawf Yeqsur-aq yawtsaq yawdawr mae. Kakhof-eu uqkhov, smr uqkhov khawf kakhof-eu jeq khawf aqyawf mae. Teumirnae maeqtsoeq yawqjeq navluf Sanqpaq Yeqsur-anr toeqmaeq mae. Teumirnae Sanqpaq Yeqsur dm dav-awq laer, guirdeuv keuka dm dav-awq laer Erpersu sanqbof deuvma 6 lafkhoer aertaq-euq mae arlawq. Erpersu deuvma 4 deuvzaq 24 aer-eu, nawmaf aqdir tsaq-awr dawr-eu hawr-eu shawr-eu lafkhoer Miqyaer-euq arghaer-anr durni baetaq-eu tsawrshuif ghaq dm dav-awq. Arlawq, gui khawf par gui ma arlawq. Khoer aqdui yawshuif ghaq dm dav, Yeqsur dm dav laer Miqyaer dawq aertaq-euq mae. Gawrlawrsaer deuvma 3 deuvzaq 12 aqjeq laer nga tiqkawv lof gui ma de. Tiq nyiq smr. Nawmaf Miqyaer nae tserdov taq-awr, aqyawf zawr gaq-awr shawr-eu tsawrhaq pyeuf-eu mirnae, ghawqshaq gaq-eu yawmuiq jeq mr-eu, nuinanq nuiyu anr-eu, nuima nanqyu ni ghae-eu, nuinoeq ghawqmanrni noeq-eu heudeuq dm dav-awq. Arlawq, teumirnae haeq maeqtsoeq uqshoe aer-eu lof-aer pirma maeqtsoeq teu-aq maqyaef maqyaef-aer maqngeur. Yawner yawshuir yawnav kharngeur jeq dawv-anr maqngeur. Aqyawf jeq aqyawf dawqtsuif jav jav-aer nar heugar haw ngae tiqjawr, aerma haeq gar Sanqpaq Yeqsur-euq shaevdzeuf kharngeur-eu jeq dawqtsuif heugar nae dovlar maeqtsoeq-euq doeq-anr nae lawr. Pirma-euq maeqtsoeq-anr nae dzawgeuf nyiq jeq tiqjeq tiqkawv lof tiqpov par-aer ma. Tiq nyiq smr. Kalizaq aqmyanluf Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer dovlar paq-aer daefnya ni, Yeqsur dm-awr yadaef-eu mae. คริสเตียนต้องสวมทับพระเยซูเสมอ เพื่อมีชีวิตที่ถวายเกียรติแด่พระเจ้า Aqmeq. Ok, uqshoe-aq, khoerjeq aerma paerkhanq paerdaq nymrpov-aq khanqdaq de. Khanqdaq nar heugar khaqlo saer dawvtsof-eu jeq-anr aermawf mae. Heugar khanq-anr daq gar lawr de. Ok, khanqdaq-eu garkawv deuvzaq 15-anr nae gui ghae ma. Nawr yarkhaq dar-eu khanqdaq yawmuiq muiq-aer bijanr-awq. Khanqdaq heu shuir saqkanr, saqkanr yawpuir, nerpuir saqkanr, nertseuvni ghae-eu saqkanr hawr-eu, muiq-eu sheqshav nae yoe-euq saqkanr heudeuq zmq-awr, paerdaq erpoq zaf-euq lof-aer durni khanqdaq zaf-awq. Arlawq, khanqdaq nar haeq gar khanq-anr jav-eu khoer, khoer hmq mae. Arlawq, khoerjeq ghofler nar, haeq hmq lawr, haeq hmq de. Teumirnae uqshoe aer-eu lof-aer urlimq hawr turlimq haeq gar dawv-anr taq-euq mirnae yarkhaq dar-eu khanqdaq laer khawf kur nga. Arlawq, ok, deuvzaq 16-anr nae khanqdaq heu Byavdmr ngae, oeqpyawq luf tiqkawv yadir-eu mae. Yawmanr paw tiqtor, yawdzer paw tiqtor yabi byan-eu mae. Arlawq, เป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัส. Khoernar, heu khoertav khaqlo saer oeqcaev guvtsov taq-awq. Arlawq, yawcaev caev-aer oeqcaev guvtsov taq-awq. Yawbae caev-anr nertseuvni ghae-eu khaqlo saer, shuir nyaevni ghae-eu khaqlo saer, hawr-eu nyoerjawf ni ghae-eu khaqlo saer, oeqcaev yawbae caev-aq smr siq. Arlawq, nar, deuvzaq tser yaef, nyiq caev tiq caev-anr puir nyoer nyoer-eu khaqlo saer, puir nav nav-eu khaqlo saer, hawr-eu ghanr duidui-eu khaqlo saer, tser ghoeq, smq caev tiq caev-anr nershuir shuir-eu khaqlo saer, byaf yawq ni ghae-eu khaqlo saer, hawr-eu nerpuir puir-eu khaqlo saer, nyiq tser, oeq caev tiq caev-anr yawnyoer nyoer-eu aer ghae-eu khaqlo saer, navcawf ni ghae-eu khaqlo saer, hawr-eu yawbyaf byaf-aer ghae-eu khaqlo saer, khaqlo saer heudeuq shuir-euq darbanr-euq lafkhoer dawrtsov-awq. Arlawq, teq tser nyiq, khaqlo saer tser nyiq siq aqyawf jeq aqyawf paqlav dawq taq-aer dawq gui ngae mar ngar dzaeq maqghov lar. Aerkhawf, aqkar dawq-aq arcuiv doeq aqjeq nga laer mawrlar nya arlawq. Nar darbanr janr-eu nar ทำกรอบ ทำกรอบ janr taq-awr naeq laer guvtsov taq nga arlawq. Ok, par gui ghae ma de, deuvzaq tser nyiq, khaqlo saer heu tser nyiq siq-eu khoertav, tsawrjeuq tser nyiq jeuq-eu danzar pyeuf-eu gharduq, Irsaqleqlav-euq zaqyo tser nyiq ghaq-euq tsawrmyanr tsaqtsov boftaq-euq jmq lof-aer ya toeq boftaq-euq mae. Nawr khanqdaq-anr tsof-eu gharduq, shawrjaev ni ghae-eu shuir nae arcav lof-aer dur-eu shuir cav yeuf janr-awq. Nawr khanqdaq-eu gharduq shuir lafbaeq nyiq baeq janr-awr, khanqdaq-eu laftav paw khoercoer heucoer-aer nyiq coer-anr luf janr tsov-awq. Khoernar, nawr shuir cav yeuf nyiq cav yur-awr, khanqdaq-eu lafcoer-anr jav-eu shuir lafbaeq khoer nyiq baeq-anr tsov-awq. Nawr shuir shuir cav khoer nyiq cav-euq maeqdzaq nyiq dzaq-anr yur-awr, muiq-eu shuir darbanr khoer nyiq hmq-anr tsov-awq. Nawr shuir cav khoer nyiq cav luf, paerdaq erpoq-eu maeqshi paw geufmawf-eu bafpu-euq khoertav bitsov-awq. Khoernar, nawr shuir lafbaeq nyiq baeq par janr-awr, khoer nyiq baeq luf, paerdaq erpoq-eu maeqdzaq nyiq coer-anr bitsov-awq. Lafbaeq khoer nyiq baeq luf, khanqdaq-eu lafcoer lafkhoer paw gardzer-anr bitsov-awq. Nawr shuir lafbaeq nyiq baeq par janr-awr, lafbaeq khoer paerdaq erpoq-eu lafkhoer paw maeqdzaq lafov dzaq-anr guvtsov-awq. Lafbaeq khoer nyiq baeq luf, yawmuiq paq-aer zaf-awr janr-euq paerdaq erpoq-eu jofpaf-anr, jofpaf-eu laftav paw yabi tsof-eu mae. Aqyawfmaf khanqdaq paerdaq erpoq-anr nae maqbi jiv-ir-eu gharduq, paerdaq erpoq-anr paf-eu joftsiq-eu khoertav paw, khanqdaq-anr tsof-eu shuir lafbaeq hawr-eu, paerdaq erpoq-anr tsof-eu shuir lafbaeq-anr arcav yawpuir nae paftawf-awq. Ya'we Miqyaer-euq maeqshi aqmyanluf noeqkeuv-eu gharduq, Aqloq yawshawr jawrduq-anr urler ngae, aqyawf-euq nuima-euq khoertav Irsaqleqlav-euq zaqyo deuq-euq tsawrmyanr boftaq-euq yarkhaq dar-eu khanqdaq yadm-eu mae. Aqloq Ya'we Miqyaer-euq maeqshi jawr ngae, aqmyanluf aqyawf-euq nuima-euq khoertav Irsaqleqlav-anr yarkhaq dar-eu jeq pi-awr jawrni, Aqloq Ya'we Miqyaer-euq maeqshi urler ngae, aqyawf-euq nuima-euq khoertav javluf-eu yarkhaq dar-eu khanqdaq-eu lafkhoer, Urlimq hawr-eu Turmimq Dawv-anr-awq. De Urim aernar yawshaef laer aermawf-awr, Tumim aernar byan-eu laer aermawf-a. Aqdui naeq-aer khoerjeq Irsaqleqlav tsawrhaq-euq tsawrmyanr, heupaw kof myanr, heupaw kof myanr, bafpu-anr pi-anr taef-aer can taef-aer maqngeur-eu, haeq gar khanq-anr khanqdaq-anr gar boftaq-awr can nga. Aqjeq laer aermawf-a. Aqdui-euq tsawrhaq khoer aqdui-euq gharduq khavbaev bipyeuf-eu taef-aer maqngeur-eu, aqdui gaq-eu tsawrhaq bipyeuf-awq laer aermawf-a. Aqmeq. Nawr, nawq-euq tsawrhaq, nawq-euq paeqzaq, nawq-euq cawq teu guiqlanq shar caw luf ma laq, khavbaev luf-aer. Nawr aqyawfmaf-anr gaq ma laq? Haeq gar khanq-anr dae, nuima-euq dawqpae jav-eu teu-aq gaq-eu laer aermawf nga. De aqdui yawqha-euq tsawrhaq-anr yagaq. Aqmeq. Yawqha-euq tsawrhaq-anr gaq-eu taef-aer maqghaq ni, khavbaev lof-aer tawq-anr nae yacan-a. Khavbaev lof-aer pi-anr nae can taef-aer maqngeur, aqyawfmaf-anr yagaq. Aqmeq. Nar teumirnae, haeq iqnan aqduimaf Urim hawr-eu Tumim khoermaf maqpar jav ma. Aerkhawf Miqyaer-euq dawq javluf ma. Aqmeq. Haeq heu nga. Miqyaer-euq dawq-aq, aqdui-euq gharduq yawshaef pyeuf-awr, aqdui-euq gharduq byan-eu jeq pyeuf-eu. Aqmeq. Miqyaer-euq dawq aqjox aer-eu nga, Miqyaer-euq dawq aqjox maeq-eu nga. Nawr-euq dawq-aq, oeqcaev tiqcaev-anr smqmyanr smqmyanr bofanr taq-euq teu de. Teumirnae, nawq-euq khanq-eu khaqlo saer-anr aqsurghaq-euq tsawrmyanr bofanr taq le. Haeq, ngaq-euq khanq-anr heugar yaerdawq khawq nymr-anr gar mrcawq deuq, yaerdawq khawq nymr-eu saqlaq deuq, ngaq-eu, aer ma, ngaq-anr shiqshaq taf-eu deuq, ngaqli ngaqbur gar bofanr taq ma. Ngaq-euq khanq-anr taef-aer maqngeur, ngaq-euq bafpu-anr, nawq-euq bafpu hawr-eu nawq-euq khanq-anr nawr gaq-eu tsawrhaq-euq tsawrmyanr bofanr taq. Aqmeq. Nar khoer taef-aer maqngeur-eu, pirma teu-aq Sanqpaq Yeqsur khawf toeqmaeq-a. Sanqpaq Yeqsur aqyawf bafpu khoertav nawq-euq tsawrmyanr khawf piluf mae. Aqmeq. Nawq-euq tsawrmyanr aqyawf-euq khanq-eu maeqshi boftaq mae. Aqmeq. Nawq-anr pi-awr nae nawq-euq gharduq guiqlanq shar caw-eu taef-aer maqngeur, nawq-anr gaq ma laer aerluf mae. Iqnan de, aqyawf-euq maeqshi nawq-euq tsawrmyanr javluf-awr nawq-anr sharnoeq keuvluf mae. Arlawq, teumirnae pirma-euq maeqtsoeq-eu garkawv dzawgeuf nyiq jeq tiqjeq tiqkawv lof tiqpov par-aer ma. Tiq nyiq smr, Kalizaq aqmyanluf Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer dovlar paq-aer daefnya ni Yeqsur dm-awr yadaef-eu mae. คริสเตียนต้องสวมทับพระเยซูเสมอ เพื่อมีชีวิตที่ถวายเกียรติแด่พระเจ้า Arlawq, uqshoe gui-eu gar tiqpov par gui ma. Dov-ir sanqbof deuvma 28 deuvzaq 15 hawr 26. Tiq nyiq smr, nawr yarkhaq dar-eu khanqdaq yawmuiq muiq-aer bijanr-awq. Khanqdaq heu shuir saqkanr, saqkanr yawpuir, nerpuir saqkanr, nertseuvni ghae-eu saqkanr hawr-eu, muiq-eu sheuqshav nae yoe-eu saqkanr heudeuq zmq-awr, paerdaq erpoq zaf-euq lof-aer durni khanqdaq zaf-awq. Yaqve Miqyaer-euq maeqshi aqmyanluf noeqkeuv-eu gharduq, Aqloq yawshawr jawrduq-anr urler ngae, aqyawf-euq nuima-euq khoertav Irsaqleqlav-euq zaqyo deuq-euq tsawrmyanr boftaq-euq yarkhaq dar-eu khanqdaq yadm-eu mae. Teumirnae guiqlanq sharler ngae de, Miqyaer guiqlanq sharler ngae, nawq-anr khavbaev tiqjeq lof-aer khoerjeq heujeq khoerghaq heughaq-euq gharduq guiqlanq shar caw ma lawr. Khoerjeq ircuf danqlar mir byavbyav-eu gharduq haeq khavbaev tiqjeq pyeuf-eu lof-aer Miqyaer jawrgar le-awr nae aqyawfmaf-anr gaq-eu nuigaq anr-eu lafkhoer yale-a. Miqyaer jawrgar le ngae arlawq. Ok, Gaqlaqtiv deuvma 3 deuvzaq 27 tiqkawv lof gui ma. Nawmaf Kali-euq lafkhoer bartirsaq hageuf-eu deuq-aq, maeqtsoeq dm-eu lof-aer Kali-anr dmluf-eu mae. Aqsurghaq dmluf nga laer? Yeqsur-anr dmluf mae de. Teumirnae yawjeq maeqjeq pirma maeqtsoeq teunav ni dm muiq taq-awr nae maqhaw nanr paq-aer janr-eu tsaq mae laf? Nawr Kalizaq ma laer aer-eu arlawq, maqhaw nanr paq-aer aqcawq sanqtif tif paq-aer daef-eu maqtsaq-a arlawq. Teumirnae aqdui khawfni-eu pirma-euq maeqtsoeq dmluf le laer maqya ngae-a. Ngar khawf aer sher, pirma-euq maeqtsoeq dmluf ma laer maqya ngae-a. Pirma maeqtsoeq dmluf ma laer maqngae. Ok, Gawrlawrsaer deuvma 3 deuvzaq 13-anr nae 14-anr keuvni tiqkawv lof-aer gui ma. Tiq nyiq smr, tiq ghaq tirghaq or or-aer daef-awq. Tiq ghaq-euq khoertav tiq ghaq iqbax taqkhar za nar, Tiq ghaq tirghaq iqbax pyaeq-awq. Kali nawmaf-euq iqbax-anr pyaeq-eu lof-aer, nawmaf khawf tiq ghaq tirghaq-euq iqbax yapyaeq-eu mae. Aerkhawf, heudeuq dawqtawvluf-eu khoertav yawqjeq navluf byanlarni ganrdzanq nya-eu gaq-eu jeq dmq dav ghae-awq. Arlawq, teumirnae pirma-euq maeqtsoeq aernar, gaq-eu jeq-anr khawf aermawf mae. Uqshoe aer-eu lof-aer yawpuir yawner yawpyur khoer Sanqpaq Yeqsur-aq gaq-eu jeq-anr aermawf mae. Arlawq, darkawq lafyaq teu-aq gaq-eu jeq-anr aermawf mae. Teumirnae tsawrhaq yawshuif ghaq dmq dav, Yeqsur dmq dav, arlawq, aerma, Yeqsur Kali dmq dav laer Miqyaer dawq aqdui-anr maeqnaeq laf-euq mae. Arlawq, mirnae pirma-euq maeqtsoeq-anr nae dzawgeuf-eu nyiq jeq tiqjeq tiqkawv lof tiqpov par ma tiq nyiq smr. Kalizaq aqmyanluf Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer dovlar paq-aer daefnya ni Yeqsur dm-awr yadaef-eu mae. คริสเตียนต้องสวมทับพระเยซูเสมอ เพื่อมีชีวิตที่ถวายเกียรติแด่พระเจ้า Aqmeq. Nymr pov-aq dzawgeuf arsaq saq-eu jeq-anr ir ma de, smr jeq tiqjeq-anr de. Aqjeq nga aernar, guiqlanq gar mrzaq aqjeq pyeuf-awr aqjeq mr-eu le laer, yawqha daefzir nae byacaevni yadaef maeq-eu mae. ผู้รับใช้หรือคริสเตียนต้องสำแดงด้วยชีวิตของตนว่าเขาเป็นใครและทำอะไร Arlawq, aqdui Kalizaq ma laer aerkhawf, Kali-anr geurni maqngeur, Yeqsur-anr maqgeurni daefnar khoer-aq, arlawq, yawmuiq jeq maqngeur-a. Dzardof-anr ircuf laer bofmyanq taq-euq khoer yawmuiq maqngeur-a. Guvlar dzaeqpaq par ghae-a siq, par doer dzaeq-a siq. Dzardof-anr dzardof laer boftaq lawnmr maqgar. Aerkhawf dzardof-anr ircuf laer boftaq-awr nae dawr ngae aqcawq shir nar, teumirnae Kalizaq maqngeur nar, Kalizaq maqngeur laer, arlawq, boftaq-eu khoer-aq yawdoer maqngeur-a. Aerkhawf Kalizaq maqngeur gar Kalizaq laer boftaq-eu teu-aq, dzardof pyeuf gar nae, arlawq, ircuf laer boftaq-euq lof dur-a de. Teumirnae aqdui lafkhoer lafnyir keuvni-euq aqdui aqdir Miqyaer-euq zaq pyeuf nar, Miqyaer-euq zaq lof-aer yadaef mawrnaeq-a laer maqya ngae-a. Maqtaeq deuvma 7 deuvzaq 16 tiqkawv lof gui kar-eu tiq nyiq smr. Aqyawfmaf-euq arsiq-anr hawnar, aqyawfmaf-euq-anr siqnya taef-a. Aqgan bawduv-anr nae aqgaf arsiq yapyav mae lor. Aqgan arbawr-anr siqguq arsiq yapyav mae laq? Ngaqbae bawq-anr nae jur-euq yapyav mae laq? Ma, aqyawf jeq-eu arbawr-anr nae aqyawf jeq maqngeur nar, de teumirnae, khoerjeq nawr Miqyaer-euq zaq ma, Kalizaq ma laer aernar, Miqyaer-euq shaevdzeuf, Kali-euq shaevdzeuf yadaef maeq yadaef mawr dovlaf-a, arlawq. Hae, Gaqlaqtiv deuvma 5 deuvzaq 19-anr nae 21-anr keuvni nar, shiqshaq-eu tsawrhaq deuq aqjeq jeq mrla laer, de, shiqshaq-anr hawngae tiqjawr, yawdaef daef gar hawngae tiqjawr, hae, Kalizaq maqngeur nga, Kalizaq ma laer aerkhawf, Kalizaq maqngeur nga laer shiqshaq khar noeq khar lov lof-aer mrdov laf nar, hae, khoergar nae siqlar mae, arlawq. Gaqlaqtiv deuvma 5 deuvzaq 19-anr nae 21-anr keuvni guiqma tiq nyiq smr. Shiqshaq-eu nuikhanr-aq, byacaevni heudeuq mrdov laf-euq mae. Banq-awr joe-eu, banq-awr muiv-eu, maqshawr-eu jeq mr-eu, jawflaf ni daef-eu lafkhoer, khardaef mawf-eu lof-aer daef-eu, tanqpanq aqma mawrkawr-anr uqduq tanq-eu, jamaw maw-eu, tiq ghaq tirghaq muir-eu, caedzaq-eu, myavnav nav-eu, nuima dav-eu, huiqmawf manrmawf-eu, armaf birpav-eu, maqtsaq maqdawr-eu jeq maeq-eu, maeqjuir juir-eu, tsawrhaq lavsaef-eu, dzaqyaef dawryaef-eu, byaeqlaeq shaevdae-aer yawbui bui-eu hawr-eu, heulof-aer ghae-eu deuq mrdov laf-eu mae. Heulof-aer ghae-eu deuq mr-eu tsawrhaq-aq, Miqyaer uvlanr-eu lafkhoer maqya urler-a laer arhu ngar nawmaf-anr aernaeq-awr, nymq-mr khawf paraer naeq-eu ma. Maqsiq, shiqshaq heudeuq nawq-euq daefzir lafkhoer nae tiqjeq navnav mawrlar luf la laq? De teumirnae, haeq heu mae nawr pirma ma, Miqyaer-euq zaq ma, Kalizaq ma laer aernar, nawq-euq daefzir-anr nae yadaef mawr laf-a, arlawq. Erpersu deuvma 6 deuvzaq 11 tiqkawv lof-aer tiqpov par gui ma tiq nyiq smr. Nawmaf Miqyaer nae bifnaeq laf-euq guirdeuv keuka dawqtawvluf-anr dm-awr, naef sanqpaq-euq maershuir bawqtov-anr lavtsoeq nyani yawfzif taq-awq. Lormav deuvma 13 deuvzaq 14 tiqkawv lof gui ma tiq nyiq smr. Maeqtsoeq dm-eu lof-aer Sanqpaq Yeqsur Kali dm dav-awq. Shiqshaq-eu nuikhanr mrbyan-eu laer tiqjeq-iq laeqhmq taq-awr taqbi jav, arlawq. Mirnae Sanqpaq Yeqsur dm dav-awr nae yawdaef daef kar-eu. Haeq heudeuq aqyawf jeq aqyawf aqsurghaq aqjeq mr-eu tsawrhaq nga laer maeqtsoeq dm gar nae mawrlar. De, nawr aqjeq ma laer aer-eu navmaqtser-aq, nawr aqjeq mrdov lef gar nae bisiq lar law de. Siqlar nga laf, aqsurghaq aqjeq mr-eu tsawrhaq nga laer. Ok, nar pirma-eu maeqtsoeq khawf jav-awr nae nar teumirnae aqduimaf khawf guiqlanq saflar paw-euq pirma pyeuf-eu mirnae maqya ngaer-a de. Ok, pirma-euq dm ghaq dm lmr nuideuq, deuvzaq 31 nae gui-eu ma tiqjeq smr. Nawr paerdaq erpoq-eu lafkhoer dm-eu paerkhanq paermanr kanrlan-aer yawpuir nae janr-awq. Paerkhanq paermanr khoerkanr-euq ghanrcae laftav paw markhaeq yabi danr-eu mae. Markhaeq khoer maqbi pyaeq-ir-eu gharduq, maeqdzaq jawqjawq-aer zaf-awr, zaf-eu lof-aer siqdanq yadanq-awr, paerkhanq lanrbav lof-aer yabi ghae-eu mae. Khoernar, nawr paerkhanq paermanr-euq paerdanq caw caw-aer, saqkanr yawpuir, nerpuir saqkanr hawr-eu saqkanr yawner nae, arka uv arsiq janrtsof-awr, arka uv arsiq-euq yawkaq-anr shuir jacur tiqjawq guftsof-awq. Paerkhanq paermanr-euq paerdanq jawqjawq-aer tiqjawq, arka uv arsiq-euq gardzer shuir jacur, shuir jacur-euq gardzer arka uv arsiq laer janrtsof-awq. Aqloq pirma-euq gar mr ngae, paerkhanq paermanr yadm-eu mae. Aqloq yawshawr jawrduq pyeuf-eu Ya'we Miqyaer-euq maeqshi urler-awr dovle ngae, maqya shirni jacur tersar yabi manr-eu mae. Haeq teumirnae paerkhanq paermanr, arlawq, paerja maqngeur de. Paermanr kanr, arlawq, jacur, arka uv arsiq, arka uv arsiq jacur laer jawqjawq-aer, arlawq, jacur khoer bimanr uqshoe aer ma lawr. Aqyawf janrtsof-awr nae, arlawq, nar jacur aernar laqkhaq caer-eu jeq-anr toeqmaeq, arka uv nar bawle zale-eu gar toeqmaeq-eu jeq pyeuf-a. Teu-aq, paerkhanq paermanr, arlawq, yawpuir nae yajanr nga, arlawq, Miqyaer nuima tsaq-eu lof-aer, arlawq, laqkhaq caer bawle zale-eu jeq za mae laer khawf toeqmaeq-eu jeq. Deuvzaq 36-anr gui ngae ma. Shawrjaev ni ghae-eu shuir nae darghawv tiq hmq janr-awr, jmq-anr tsaqtsov toeqbof-eu lof-aer, heudawq toeqbof taq-awq. Ya'we Miqyaer-euq gharduq yawshawr aqjeq laer? Haeqgar khoerjeq shuir nae darghawv janr taq-awr nae gar bof myanq taq nga. Ya'we Miqyaer gharduq yawshawr shawr-aer daefmaeq daefmawr naeq ma. De teumirnae ngar tsirtsaq tsov-awr Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer dovlarni daef ma laer, arlawq, aqcawq byacaevni mawr paq-aer, arlawq, janr taq-eu jeq pyeuf nga. Pirma-euq uqdzanq-anr heugar shuir darghawv janr tsof taq-awr nae deuvzaq 37-anr gui-aer ma. Nawr darghawv khoer hmq arcav yawpuir tsof-awr, uqdzanq-euq khoertav uqdzanq-euq maeqshi paw pyawq-anr paftawf taq-awq. Heu-aq, Irsaqleqlav tsawrhaq nae shawrtsaq tsov-awr lawrnaeq lar-eu yawshawr lafsawq yawqjeq navluf hawr-eu, yawshawr jeq-anr taf-eu yawlaeq yawca Aqloq-euq narkhanr yapi-eu mae. Ya'we Miqyaer Irsaqleqlav tsawrhaq-anr hageuf ni shuir darghawv heu hmq aqmyanluf Aqloq-euq narkhanr yabi jav-eu mae. Nawr zawr muiq-eu Sheqshav nae zaftaq-euq paerkhanq paerja guf-awr, uqdzanq khawf janr-awq. Arbyaf byaf-eu saqpar nae joftsiq khawf guf-awq. Arlawq, teumirnae maeqtsoeq heudeuq lawr, arlawq de, haeq heu nga. Paerkhanq paermanr, arlawq, haeqgar jacur arka uv arsiq, jacur arka uv arsiq laer janr tsof ghae-awr nae, arlawq, janr-eu, ok, par gui ghae ma de. Deuvzaq 40, hawmuiq-awr khanqsaer javni Aqloq-euq zaqyo deuq-euq gharduq paerkhanq paerja gufnaeq-awr, joftsiq janrnaeq-eu uqtaf, uqdzanq khawf janrnaeq-awq. Nawr nawq-euq ardov aqloq hawr-eu aqyawf-euq zaqyo deuq-anr dm ghaq dm lmr heudeuq bidm-awq. Khoernar, aqyawfmaf pirma bigeuf-awr, ngaq-euq gar mrni aqyawfmaf-anr tser laefnaeq-awr, aqyawfmaf-anr aryaq kanaeq-awq. Aqyawfmaf-anr shawrtsaq tsovnaeq-awq. Aqyawfmaf nermyawvni ghae-eu mawrdo-anr dmkaq-eu sheqshav saqpar nae lafkhoer dm-eu jof-anr nae shaqpyaq-anr keuvni ghoeq-eu lafdi lafcuq gufnaeq-awq. Aqloq hawr-eu aqyawf-euq zaqyo deuq yawlaeq yawca maqanr-aer maqya shirni, aqyawfmaf dzoerduq saeqghawv-anr khar urlar ngae hawr-eu yawshawr jawrduq-euq lafkhoer lawrduq-euq dawqpae gar khar mrlar ngae, dm ghaq dm lmr heudeuq yadm-eu mae. Heu-aq, Aqloq hawr-eu aqkar daefle-eu aqyawf-euq zaqdeuq uvdeuq-eu gharduq, mqmaq maqbyav yarzir zanrtaq khoftaq mae. Arlawq teumirnae, hae Aqloq maeqtsoeq dm-eu taef-aer maqngeur-eu, aqyawfmaf deuq-anr lawr, shawrtsaq yatsov naeq nga. Arlawq, aqyawfmaf-anr tsirtsaq yatsov naeq nga. Arlawq teumirnae, pirma-euq maeqtsoeq-anr nae dzawgeuf-eu smr jeq tiqjeq aqjeq-a laer tiq nyiq smr, guiqlanq gar mrzaq aqjeq pyeuf-awr aqjeq mr-eu le laer, yawqha daefzir nae byacaevni yadaef maeq-eu mae. ผู้รับใช้ต้องสำแดงด้วยชีวิตของตนว่าเขาเป็นใครและทำอะไร Kalizaq nar aqjox noeqla, aqjox-aer ngaeqla, aqjox-aer mrla laer siqnya-awr nae yadaef-a. Arlawq, daefzir-euq lafkhoer nae yawshaef yabya naeq-a. Dov-aer sanqbof deuvma 28 deuvzaq 40-anr nae 41 keuvni tiqkawv lof guima tiq nyiq smr, hawmuiq-awr khanqsaer javni Aqloq-euq zaqyo deuq-eu gharduq, paerkhanq paerja gufnaeq-awr joftsiq janrnaeq-eu uqtaf, uqdzanq khawf janrnaeq-awq. Nawr nawq-euq ardov Aqloq hawr-eu aqyawf-euq zaqyo deuq-anr dm ghaq dm lmr heudeuq bidm-awq. Khoernar, aqyawfmaf pirma bigeuf-awr, ngaq-euq gar mrni aqyawfmaf-anr tsir laefnaeq-awr, aqyawfmaf-anr aryaq kanaeq-awr, aqyawfmaf-anr shawrtsaq tsovnaeq-awq. Arlawq teumirnae, Miqyaer nae Morseq-anr aernaeq-awr, Morseq nae dzoeqdzaq bimr nga. Arlawq khoerjeq, Aqloq hawr-eu aqyawf-euq zaqdeuq arlawq, pirma geufni, pirma maeqtsoeq, pirma-anr shawrtsaq tsov tsirtsaq tsovnaeq-eu. Gaqlaqtiv deuvma 5 deuvzaq 22 nae 23 nar, yawshawr saflar-eu arsiq deuq-anr aerkeuv taq. Tiqkawv lof guima tiq nyiq smr, muiq-eu saflar-euq arsiq-aq, gaq-eu, laqkhaq caer-eu, nuisar of-eu, nuinoeq ghawqmanrni noeq-eu, ghawqshaq gaq-eu, yawmuiq jeq mr-eu, sarjax zif-eu, nuima nanqyuni ghae-eu, yawqha-euq nuima-anr ghaqler-eu heudeuq mae. Heudeuq taqmr laer boftaq-euq zanrdawq maqjav. Arlawq, haeq heu mae. Aqdui pirma pyeuf-eu aer ngae tiqjawr, aqdui yadm-eu tsawrhaq yawshuif-aq, Yeqsur-euq shaevdzeuf, Yeqsur Kali dm-eu aernar, aqdui-euq daefzir-anr nae yawshawr saflar-eu arsiq siqler gar aer-eu mae. Arlawq, nar, guiqlanq saflar paw guirdeuv keuka teu khawf Sanqpaq Yeqsur-anr toeqmaeq-eu mae. Arlawq, Erpersu deuvma 6 deuvzaq 11, arlawq, heu ghawqmya pov guima aqduimaf-anr binuiq-ir lawr. Aqdui jir-euq guiqlanq saflar paw pirma taef maqngeur-eu guirzaq pyeufluf le. Arlawq, pirma-euq maeqtsoeq dm-eu khoer, guirdeuv keuka dmluf-eu jeq khawf pyeuf mae. Arlawq, Erpersu deuvma 6 deuvzaq 11 tiqkawv lof guima tiq nyiq smr, nawmaf Miqyaer nae bifnaeq laf-euq guirdeuv keuka dawqtawvluf-anr dm-awr, naef sanqpaq-euq maershuir bawqtov-anr lavtsoeq nyani yawfzif taq-awq. Aqmeq. Nar, Gaqlaqtiv deuvma 3 deuvzaq 27 tiq nyiq smr, nawmaf Kali-euq lafkhoer bartirsaq hageuf-eu deuq-aq, maeqtsoeq dm-eu lof-aer Kali-anr dmluf-eu mae. Aqduimaf Sanqpaq Yeqsur dmluf-awr nae, aqduimaf dm narhaq khoer mae. Aqdui-euq yawjawf yawdoer nermyawvni ghae-eu, pov pleuq, arlawq, ไม่มีอะไรดีเลย, arlawq, aerkhawf Sanqpaq Yeqsur dm dav-euq mirnae, aqdui-euq yawmuiq maqngeur-eu, Yeqsur-euq yawmuiq Miqyaer-anr mawrler ngae, Miqyaer nuikhanr shir-a. Arlawq, aqcawq hawmawr ngae khawf, aqdui-euq yawmuiq maqngeur-eu, Sanqpaq Yeqsur-euq yawshaef aqdui-euq daefzir nae daefdov laf gar, aqcawq hawgeuf dzawgeuf-awr aqcawq Miqyaer-anr jaceuq-eu jeq pyeuf mae, arlawq. Lormav deuvma 12 deuvzaq 2 tiqkawv lof gui kar-eu tiq nyiq smr. Nawmaf mirtsaqzaq daef-eu lof-aer taqdaef. Aerkhawf, nuima bi lavshuif-awr daefzir parlar-awq. Tiqpov siq, nawmaf mirtsaqzaq daef-eu lof-aer taqdaef. Aerkhawf, nuima bi lavshuif-awr daefzir parlar-awq, arlawq. Mirnae, haeq pirma-euq maeqtsoeq เสื้อตำแหน่งปุโรหิต arlawq, deuvma 43 deuv zawr myaq-eu, arlawq, dov yawr ni ghae-eu maqsiq. Nawr guiqlanq saflar paw-euq tsawrkhav khavlar nga laer aqgeu gar nae mawrlar laer nar, haeq heu mae. Miqyaer-euq dawq narhaq ngae, yagui ngae, yagaq ngae, nymr gawq maqgawq ni, arlawq, siqnya mawf-eu, ghovshaw mawf-eu, aqjeq laer aertaq nya laer siqnya mawf-eu nuima khoer-anr nae dzawgeuf ma nae, aqmeq. Nawq nuima khoerlof-anr maqlaq uqshoe. Yawmuiq mya mae. Haeq pirma maeqtsoeq nae dzawgeuf ardanqbae jeq aqjeq laer, Miqyaer aqyawf-euq gar mrzaq-anr laeqhmq-awr ghaq-awr kur-euq nar, tsirtsaq tsov-awr nae zmq-eu mae. เมื่อพระเจ้าเตรียมและเรียกผู้รับใช้แล้ว ก็ทำการเจิมตั้งเพื่อใช้เขา De Miqyaer nawq-eu daefzir laeqhmq luf mae. Ngaq-euq daefzir par zmq dzaeq-eu laer par laeqhmq luf mae. Nar Miqyaer kurluf mae. Nar Miqyaer aqyawf-euq dawq nae nawq-anr shawrtsaq tsovluf mae de, tsirtsaq tsovluf mae. Bi tsirtsaq bi tsov-awq, shawrtsaq bi tsov-awq, hageuf-awq, arlawq, Miqyaer tsirtsaq tsov naeqlaf-eu jeq. Dzawgeuf nyiq jeq tiqjeq, Kalizaq aqmyanluf Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer dovlar paq-aer daefnya ni Yeqsur dm-awr yadaef-eu mae. คริสเตียนต้องสวมทับพระเยซูเสมอ เพื่อมีชีวิตที่ถวายเกียรติพระเจ้า Aqmeq. De khoerjeq aqdui Yeqsur maqdm dav nar, tsawrhaq yawshuif ghaq maqdm dav nar, Miqyaer nuikhanr shirni, Miqyaer nuima tsaqni yawdaef maqdaef nya, arlawq. Aqdui Yeqsur dm dav ngae tiqjawr, Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer dovlarni, aqcawq-anr guiqlanq pyeufni, arlawq, daefnya mae, arlawq. Dzawgeuf-eu smr jeq tiqjeq, guiqlanq gar mrzaq aqjeq pyeuf-awr, aqjeq mr-eu le laer, yawqha daefzir nae byacaevni yadaef maeq-eu mae. ผู้รับใช้ต้องสำแดงด้วยชีวิตของตนว่าเขาเป็นใครและทำอะไร Arlawq, nawr aqjeq pyeuf nar khoerjeq mrdov lef mae. Nawr pirma mae ma laer siqduq nar, pirma-euq shaevdzeuf, pirma-euq mrjeq sharkawv mrdov lef taef-a. Arlawq, tiqkawv lof tiqpov tur naeqlaf sher. Arlawq, guiqlanq tiqpov shar ma. Haleluya, haleluya. Daefluf-eu Baoq heu Miqyaer-eu, nawq guiqlanq-anr jaceuq duidui ma. Iqnan ngaq ha arhu arnan Morseq-eu zir-anr pirma-euq maeqtsoeq-eu garkawv, Aqloq hawr-eu aqyawf-euq zaqyo deuq pirma geuf-awr nae mr-euq gar nae, heumyav jeq dzawgeuf-eu ma. Yawqjeq navluf-aer maqnoeq taq nya law hawrkhawf, pirma-euq maeqtsoeq heu-aq, aqyawf jeq aqyawf dawqtsuif tiqjeq taef-aer yurdav nar, Sanqpaq Yeqsur-anr toeqmaeq nga laer ghovshaw-awr nae, ngaq ha Miqyaer-euq zaq pyeuflar-euq naeq-aer, Kalizaq geuflar-euq naeq-aer, pirma pyeuflar-awr nae, nan-anr nae pirma-euq maeqtsoeq yadm nga laer aer-eu heu-aq, nan-anr nae Yeqsur Kali dmdav dmdav-aer yadaef nga. Yawshawr saflar-eu arsiq yasiq le nga laer ghovshaw-awr nae, ngaq ha pyeuf-eu heu, ngaq ha mrdov shardov laf gar, ngaq ha daefmaeq daefmawr dov laf gar, aqcawq hawmawr ngae tiqjawr hawgeuf dzawgeuf-awr nae, nawq-anr jaceuq-eu dawq dovlarni khawf daefnya ni cawba naeqlaf laer nawq-anr tanqshar ma. Aqda-awr, aqgeu ghaq aqgeu dzerdzaq-anr nae pirma-euq shaevdzeuf, Miqyaer-euq zaq-eu shaevdzeuf khoer maqdov lar coer nar, nawq-euq guiqlanq yawdzanr ghoe-awr nae ghaqler nyani cawba naeqlaf. Aqyawf ghaq-anr aqyawf da-awr, nawr zmq mawf mae. Ngaq ha aqgeu gar irkeuv nar khoergar yawshaef bya-ir-eu, aqgeu gar irkeuv nar khoergar guiqlanq pyeuf-eu tsawrhaq pyeuf nyani, nawr sheuqghae cawba naeqlaf. Aqda Miqyaer-euq gaq-eu jeq, Sanqpaq Yeqsur-euq guiqlanq yawdzanr hawr-eu yawshawr saflar-euq arsiq dawqtawvluf ghoeqsiq luf bisiq le naeqlaf laer, Yeqsur tsawrmyanr ghoe-awr guiqlanq shar-eu ma. Aqmeq.